Joshua bung 8. Ai khua an lak. Bawipa in Joshua hnenah ṭih hlah, na thin khal nauter hlah. Na ralkap hmuahhmuah thawn Ai khua ah va feh aw. An siangpahrang, an minung, an khua le an ram zate in na ta an si ding. Jerikho khua le an siangpahrang par i na tuah bantukin Ai khua le an siangpahrang parah na tuah pei. Asinain tuihṭum cu an thilri le an ṭilva pawl nanmah in nan co pei. Curuangah Ai khua cu do dingin timtuah uh law dunglam in va nam u, tiah a ti. Cuticun Joshua le a ralkap pawl cu Ai khua do dingin an tim aw. Ralṭhami ralkap 30,000 a hril i zanṭim ah a fehter. An hnenah cun Joshua in, Ai khua i dunglam ah va feh uh la va thup aw u. A hlat tuk ah va um hlah u. Hmakhatte i nam dingin ralring u. Kei le ka hnen i a ummi ralkap hmuahhmuah in hi lam ihsin kan rak pan ding. Ai khua ralkap pawl i in do tikah a hmaisa vek thotho in khuasung ihsin an ra suak ding. Cutikah kannih dung ah kan sip ding. Dung kan sip tikah in dawi ding i an khua an tan thluh tiangin in dawi ding. A hmaisa i an tlan vekin an tlan lala a si hi an ti ding. Culaifang ah nan relhnak ihsin nan suak pei i an khuapi cu nan lak pei. Bawipa nan Pathian in an khuapi cu nan kut sungah a lo pek ding a si. An khua nan lak ṭheh tikah an khuapi cu meisa in ur u. Bawipa i thupekmi vekin tuah u. Thu ka lo pek hai a si, tiah a ti. Curuangah Joshua in a ralkap pawl cu zan ah a thlah i Ai khua ihsin nitlaknak lam Ai le Bethel khua karlak ah an va relh. Joshua cu an riahbuk ah a riak. Joshua cu a thaizing zingpit ah a tho i ralkap pawl cu a khawm i Israel hotu pawl thawn Ai khua lam ah an feh. Khuapi kotka lam ah cun an feh i Ai khua saklam ah an riak. An riahnak le Ai khua karlak ah horkuam a um. A ralkap 5000 tluk cu Ai le Bethel khua karlak Ai ihsin nitlaknak lam ah a relhter. Cuti i an relh lai ah ralkap burpi sawn cu Ai khua i saklam ah an um. Cutiin ral do dingah an tiar aw. Amah Joshua cu horkuam ah a riak. Cule Ai khua siangpahrang in Joshua le a ralkap pawl an kiang i an um kha a theih tikah a ralkap pawl thawn hmakhatte ah an pok. Cun a hmaisa i an do awknak hmun ah Israel do dingin Arabah phairawn lam ah cun a feh. Dunglam in inn nam ding ti a thei lo. Joshua le a ralkap pawl cun dunglam ah an sip bum i nelrawn lam ah an tlan vivo. Ai khuasung i a ummi mipa hmuahhmuah cu Israel ralkap pawl dawi dingah an ko aw thlu i Joshua le a ralkap pawl cu an khua ihsin hlapi tiang an dawi vivo. Israel pawl dawi dingah mipa hmuahhmuah an pok ṭheh. An khuapi Ai kiltu dingah zohhmanh an um lo. Cutikah Bawipa in Joshua hnenah, Na feipi kha Ai lam ah hoi in hngirh aw, hi khuapi cu na kut sungah ka lo pe ding a si, tiah a ti. Bawipa i ti vekin Joshua in a feipi cu a hngirh. A kut a hung thlir vete cun Ai khua nam ding i a thup awmi ralkap pawl cu an suak lohli i Ai khua cu an lak. Hmakhatte ah a cuih khuapi cu meisa in an ur. Ai khuami ralkap pawl cun an dunglam an hoi sal tikah an khua ihsin meisa khu van tiang i a kai kha an hei hmuh. Cule hramlak lam i aa tlan reromi Israel ralkap pawl an dung an let aw i a dawitu ralkap pawl cu an do. Ai ralkap hrangah luatnak a um lo. Ai khua an lak i meisa in an ur zo ti kha Joshua le a ralkap pawl in an hmuh tikah an dung an let i Ai khua ralkap pawl cu an that ciamco. Khuapi sung i a um ciami Israel ralkap pawl cu an suak i an ral pawl cu an dunglam in an do. Israel ralkap pawl in an dung le an hmai in an kulh thluh i an siangpahrang ser lo minung pakhat hmanh luat loin an that thluh a si. Cun Ai khua siangpahrang cu an kai i Joshua hnenah an fehpi. Hramlak tiangin ral a dawitu Ai khua ralkap pawl cu pakhat hmanh luat loin Israel ralkap pawl in an that thluh. Cun Ai khuasung ah an kir sal i khua i ummi milai an zate in an that thluh lala. An khuasen in an that thluh i an thahmi mipa nunau an zate in 12,000 an si. Khuasungmi an zate i an thah thluh hlan lo Joshua in a feipi cu Ai khua lam hoi in a sawh ringring. Cule Joshua hnen i Bawipa i sim bantukin Ai khua sung i an lonmi ṭilva le thilri pawl cu Israel mi pawl in anmah i hrangah an lak. Cuticun Joshua in Ai khua cu ziangtik hmanh i umnak ṭha nawn lo dingin a ur i tuihsan tiangin khuarup ah a cang ta. Ai khua siangpahrang cu thingkung parah Joshua in a thlai i cutawkah a ruak cu zanlam tiang a ret. Ni a tlak tikah Joshua in thu a pe i a ruak cu thingpar ihsin an lak hnuah khuapi luhnak kotka zin ah an hlonh. A ruak par ah cun lungto an pen i a cuih lungpen cu atu san tiangin a um lai a si. Ebal tlang parah Pathian pekmi dan an ser. Israel i Pathian Bawipa i hrangah Joshua in Ebal tlang parah biakṭheng a don. Cuih biakṭheng cu Bawipa i siahhlawh Moses in Israel mi hnen i a pek tami Moses dan cabu sung i an nganmi vekin thir hriamhrei i at lo lungto i in dawlmi biakṭheng a si. A cuih biakṭheng parah mei-ur thawinak Bawipa i hnenah an pek i remnak thawinak khal an pek. Cutawkah Israel mi pawl i mithmuh ah Moses i nganmi thukham cu Joshua in lungto parah a ngan. Israel mi zate in an hotu pawl, an bawi pawl, an thuṭhentu pawl le anmah i lak i a ummi ramdang mi pawl tla thawn thukam kuang a zawntu Levi mi puithiam pawl hoih in Bawipa i thukam kuang i sir veve ahcun an ding. Israel mi a hrek cu Gerizim tlang dungtun in an ding i a hrek cu Ebal tlang dungtun in an ding. Israel mi pawl thluachuah pek an si tikah cu bantuk in ding dingah Bawipa i siahhlawh Moses i thupek tami a si. Thukham cabu sung i nganmi vekin thluachuahnak thu le camsiatnak thu pawl thawn thukham cu Joshua in ring zetin a ser. Nunau nauhak le miphun dang pawl tla telin Israel misenpi hmaiah Moses i thukham cu pakhat hmanh hrelh loin Joshua cun a ser ṭheh. Amen.